Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non nelitum kedo abangke Amri constituency jasemet Ampanai ahithi along kedo, labangso Ampanai Block Primary Ayushman Arogya Mandir, labangso Ampanai District, West Karbi Anglong, Assam, PIN 782410 di. Labangke block lo, block pensi, Ampanai block pensi labangso primary health center abangke ingpulo. Penang aningkan dolo labangso health center. Sitame penang an news along sitame klangponlo, jasemet renovation a-scheme mokha dengponpe. Doctor quarter sitame ceiling kaheno pen chenglok, lang kili pen chenglok, staff atum a-room sitame keter ker pen chenglok. Lapen ladak abangke Chinthong pen ladak Amri a-constituency ke kethenei hospital lo, sitame ladak keso ke kelangji aphan arnivang ta penang an a-patient atum pen ilitum thekponlong. Ampanai Block Primary labangso dak jasemet Amri mate West Karbi Anglong, labangso Ampanai Hospital Management Committee ahin pen kopisi keklempon ma renovation asai pen chenglok. Penang an ajak lo, klemponpedet ajoine si ladak keso kelang kedo ahem anta phere meme anpinlo, ceiling ta kirulo, lang ta arve le janglo pulote chepachong athai ave, staff atum ta kaike mata complain lapusonsi nelitum arjulong. Lasi ground report ke-enji aphansi pini ladak nelitum nanghumrilo, lapen ladak ilitum lo charli asong along district along sitame vice president lo, alangli pen le lamthe isi. Lapulo ladak Amri havar along ke Amri det lapu kalilo, labangso hospital ke Duar Amla lapen ke Chinthong, la constituency kethom pen ke ladaksi main pule pudamdet. Oh, block lo lake. Lasi ladak ke labangso hospital along ke neli ke ha bhek pensi kedolo, dak ke neli rong lo. Sitame non an tame dak ke neli ke mesen pu thekponlongle, renovation amokha tame thekponlongle pinla. Lasi lahai abangke nanglitum pen labangso pini media hoi pen nanglitum pachethangpontha renovation kelongji aphan tame. Lalo. Angbong alom ta scheme mokha nanglelo sitame tangka ta draw detpo alam kita penang an, lasi lason pulote kosonlo nanglitum la jasemet ke ilitum mena society, Karbi Anglong ke dak si West Karbi Anglong ke papihup district lo, Assam state pen laso index below poverty line pen langdamlo pulote athema itum ke ilitum ke Karbi Anglong ke keduk kelak arat saide pen ako awareness kave atum saide. Jongsi emena hijan ta jongsi che-exploit rong di, keplang kephi atum ta jongsi contract long tame emena adim. Athema contract madu le contract akam le long pusitame nangli hem, nangli rit, nangli longri pusi chematha pensi klempon nangpo di. Nanglitum tangka alam abang ale abang matha dam-o-edet si mena adim lo, mumu ta di ilitum si klempon nangpo sitame contract le long pusitame edhok atum ke amena ale po klemponpedet lason se alam kita arjulong. Labangso scheme alam aphuthak renovation, labangso scheme aphuthak neli tame arjudunlong. Lapen emek pen thekdunlongle, lorle sitame karjudunlongle lapulo, akam klemklepinsi apoisa abang withdraw det lapusi arjuponlong. Ante kopilo non kedobom jasemet Assam along ta non ke Ashok Singhal ke medical, alangli ke health minister lo. Lapen ilitum Karbi Anglong sitame ke education, new education policy aphuthak lapen health program aphuthak penang an cheroktok asonsi ilitum non council charibom BJP sorkar sitame kaike mata alangtum agenda along masi dolo. Sitame ilitum kepaphihup adim along kaike mata laso kelang charipon kadure asonsi ilitum thekponlong. Kopi, kopilo puji nanglitum jasemet lo charli asong pen ke? Nelitum lo charli asong pen kipuji ke lalo, alanglitum kaike tame meeting, mei meeting along tame pubom. Sitame alanglitum alam ansi ningjechot, akam ke ave. Lasi nelitum lo charli asong pen kipudun kangtung abangke alanglitum alam ningjechot kalidet ra, akam ta klem asonte mesenji. Athe non son jo nelitum Amri along ke keso kachelang aphan tame ko-an lone kadure, ladak hormu ta ave, hortar ta ave keso kachelangji aphan. Di, lapen ke ambulance pusitame akerop kaita ke nangkepi ladak ke. Lapen ke Chinthong pen punon, Duar Amla pen punon mo pen neli kipu ason constituency kethom pen ke ladaksi kachevan ke-ong. Doctor tame kadure do ladak. Lasi alanglitum alam ningje chot chedera akam le klem asonte pusi nelitum abang ke choningri dun kangtunglo. Oh, non abang ke, labang ke immunization room lo, la nangpaklang-ikpo no. Ladak ke alanglitum la isi signboard dolo, dei. Table mo, la puai no. Kopilo dak kebi? Oh, dak ke storage lo dei. Oh. Lahai facilities abang ke dak abang non abang ke ilitum mesen asonsi theklonglo, lahai storage pen dei, jongsi osomar atum aphan vaccine pinangji, polio pine pinangji pulote dak pensi storage lo ladak ke. Da. যেতিয়াৰ পৰা আহিছোঁ, হয়, আপোনাৰ মানে, নামটো? মোৰ নাম শ্ৰীমতী প্ৰবিতা চৌহান। হয়। আমি মানে ইয়াতে উমপানাই BPHC চাকৰি। হয়। মই হেৰি, LI পোষ্টত হওঁ। হয়, হয়। তাৰপিছত ইয়াতে মানে কোৱাৰ্টাৰত, ঘৰ বহুত দূৰ আছে, তো ইয়াতে কোৱাৰ্টাৰত থাকিবলগীয়া হ'ল আৰু। হয়। তাৰপিছত মানে কিন্তু ইয়াতে কোৱাৰ্টাৰত মানে ইমান সুবিধা নাই আৰু। মানে চব ভাঙা চিঙা হৈ আছে আৰু, তা আমি ইয়াতে আহি পিনে চব নিজে ৰিপেয়াৰিং কৰালোঁ। নিজে, নিজৰ পইচা লগত? নিজে পইচা লগত ৰিপেয়াৰিং কৰি পিনে এতিয়া থাকি আছোঁ। অলপ কষ্ট হয়, পানীও পৰে। বৰষুণ পৰিলে চাগে পুৰা পৰি যায় পানী? পৰি যায় পানী। এতিয়া আমি নিজে নিজে ৰিপেয়াৰিং কৰি পেলাই যেনে তেনে থাকি আছোঁ আৰু। মাজতে শুনিছোঁ 13 লাখ টকাৰ কিমান বোলে ৰিনোভেশ্যন স্কিমৰ কাৰণে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা দিয়া হৈছে, কিন্তু কোনোবাই মানে কাম নকৰাকে যেনে তেনে চূণ তূণ মাৰি বিলটো বনাই লৈ গ'ল, এনেকুৱা শুনি। নাজানো, মই এইবিলাক বিষয়ে একো নাজানো। কিন্তু বহুতে, আমিতো কমপ্লেইন শুনি আছোঁ, আপোনালোকৰ ষ্টাফৰ মাজতে বহুতখিনি কমপ্লেইন আমি শুনি পাই আছোঁ যে ইয়াত থাকিলে কেতিয়াবা নিগনি আহে, সাপ আহি সোমাই যায়, কাৰণ গ্লাছবিলাক চব ভাঙা। হয়, হয়, হয়। কেনেকুৱা আপোনাৰ, অ। বতাহ দিলে মানে চব বৰষুণ, আমি দৰ্জা খিৰিকী কেতিয়াবা খুলি ৰাখে, সেইকাৰণে নুখুলে আৰু। কিন্তু কেতিয়াবা মানে ঘৰত গেছ সোমাই যোৱাৰ কাৰণে খোলো আৰু বতাহ আহিলে এনেকা জোৰেকে মাৰিলে মানে গ্লাছ চাছ চব ভাঙি যায়। আৰু ভাঙি যোৱাৰ পিছত মানে এনেকে থাকে আৰু। তাৰপিছত আমি কাগজ চাগজ দি মানে আমি যেনে তেনে জইন দি থাকোঁ আৰু। সেনেকে আপুনি চাব পাৰে মোৰ কোৱাৰ্টাৰ সেনেকে এই আছে। ব্লকটো, ব্লক প্ৰাইমেৰী বুলি ক'লেতো বহুতখিনি টকাটো আহে বছৰত মেনেজমেণ্টৰ কাৰণে। কাৰণ যিটো আপোনাৰ mini primary health চেণ্টাৰবিলাকতে আপোনাৰ প্ৰায় 2.5 লাখ, 1.5 লাখ হৈ গ'ল পইচাবিলাক মেনেজমেণ্টৰ কাৰণে। গতিকে এইবিলাক পইচা মেনেজমেণ্ট ফালৰ পৰা একো চোৱা চিতা কৰা নাই নেকি? নাজানো, আমিতো সেনেকা একো সুবিধা পোৱা নাই, কিন্তু বাকী টকা আহে নাহে মই এইবিলাক একো ক'ব আমি বাইদেউৰ কোৱাৰ্টাৰটো আমি চাম কেনেকে ধৰণৰ তেওঁলোকে মানে ইয়াত থাকি আছে ন, পৰিস্থিতিটো কেনেকা আমি কাৰ্বি আংলং লাইভ দৰ্শকক আমি দেখাব বিচাৰিম। Laso ahut kecheng ahut nangkekim a building side lo jo. Lahai ke renovation asai dengpon nangji pulo, lahai khirki ta hako khirki si jo. Jo. Kiru po side lo hala ceiling mokha ta, dei, quarter nangpaklang ta. Lahai ke monit kedo ahem ta. Jo lapusonsi. Ping ho paroi parai side lo pu paklang ta cameraman. Jo lasonsi renovation asai avepin lo, hala angsong mokha lang tha. La ting mokha ta kevak side lo jo. Non nelitum kedo abangke ladak hospital along a in charge a quarter lo. Dei, a in charge a quarter ta jongsi kemara jo lang tha. Lahai a wiring mokha ta condition avepin lo jo, jo lahai lang tha. Khirki ta hako khirki side lang jo. Thang renovation asai avepin lo. Lang tha keter ke-er lang tha. Ahem lang tha, condition lang tha. Ating ta kevak side lo jo. Ating ta hako ting lang. Wai na, jo lahai ta kiru lo. Kelar lo pensi bang lang ta nanglipo. Dei, jo lang, cameraman. Jo. Dak pen chiphu melo jo. A glass ta avelo, a glass ta chinghang lap lo. Jo lason thakthak si jo lahai ta jo. Kating ta jo, kangrak side lo. Alamthe abangke lapu lo, ha kekim cheng aningkan pen, penang aning an akimi ahem ave. Oh, ante nangli thekdun longlang ma laso hem kekim ahut? Oh, thekdun lang, neli chongda dun longlang ke. Halaso ke phelang hem ma? Phelang hem kali, tin hem lo sa, ha neli pen cement ta nang nanghordun longlang. Nangkanghor loklo. Oh. Alanglitum ke labangso primary health center mate labangso Umpanai hospital along ke alanglitum si cement, sangti, arlong kevan abangphu atum lo. Halangtum si foundation lo, alanglitum si laso ahem keparjap abangphu atum lo. Phangcho Saho ningje ningje thekser pulote labangso ahem ko-an aningkan pen ha kecheng pen non puta renovation asai ave penang akimi building puta avelang pusi na alangli nangpudunlo, kopilo nangli puji pu? Neli puji alam abang ke neli ke han akam abang klemdun sa ningkan abang ke chinine. Chinidunde. Chini. Ante laso aphi ke non building akimi ave penang? Non aphi ave. Oh. Halongso kim pen amat, anta kimi avelang. Avelang di? Mai pen doctor ta non ke doctor ta ave. Doctor ta avelang. No, doctor permanent doctor ave. Non lahai atum abang. Contractual hala ke bang, ningkan isi aphan si. Oh. Practical. Internship. Oh, internship. Oh. Practical atum si bang vangchot ke ningkan isi si. Oh. Akethir abang ave. Ave. Pulote ladak ke kethom a constituency ta dak si si nangchelanglanglo. Oh, dak. Pulote dak doctor ave abang ke manghumeme alam. Manghumeme alam. Chinthong Amri kan do ko beta dak nang si si chelanglo. Oh. Ana doctor abang si permanent doctor ave dak. Ave di. Oh. La doctor Phangcho damjui pen ke avepinlo nang ke pak dak. Abang avelo di. Abang avelo. Oh. Tangte alanglitum ke founder lo, alanglitum si ha sangti arlong, konat pensi laso sangti arlong ke cement kevan van? Ha neli pen. Ha neli pensi kevan? Oh, neli pen. Oh. Nangkanghor lokloklo. Halaso ke gari motor ave ma? Avelo, kap tovar anta kavedet. Oh, tovar ta ave ma laso ke? Tovar avelang. Oh, la, ko-an aningkan dopo laso ke nangli arta ko-an dopo? Central minister longdun loklo. Oh. Halongso masi la tovar nangpi lahelo. Halaso ke kalitang, ilitum kachinghon abari minister lo, Sotro Sing Teron minister kedo si laso hospital kekimlo. Oh. La tovar lasi nangpi. Tovar ta halasi nangpilo. Oh, lasi. Oh. Laso ke nangli pari somar lang. Oh. Neli ke porhi lang. Oh, lo charli lang. Oh. Non ke nangli arta ko-an dopo? An, 84 running lo. Oh, 84 lo alangli Phangcho Saho ke, same non anta ingtang kring lang, ansose di nanglitum si founder lo, nanglitum si ladak Ampanai ke nanglitum si keklem chepaduk chengcheng abangphu atum lo, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen same nangliphan akero pipajirlo. Lapu alangli ke ha kecheng ahut labangso Ampanai block primary labangso hospital along kecheng ahut ambulance kipidet aphi alangli si kevek abangphu lo, laso ke alangli penang chepaduklo, mesen me-et pensi alangli thang alam kelam phong avepin pensi retirement abang enlo. Labangso tame non abang ke ambulance ta kiru ke, keroplo. No, non aphi ambulance abang ke ahem ta awostha avepinlo. Nangli ahin pen pilo puji? Labang ke lapulo aphrang atke pusi mesen pensi aphrang phrang atum ta sulilo. Te non aphi abang ke? Non aphi ta lapusi gari ajat sam ke pibom lan la management kosonson lone abang ke neli ta non abang la-an chinidunde he. Chinidunde lasi lake kelang nangji kenangsot lo mate. Kelang nang. Athe jongsi lahai arve tangho gari tangho pusitame. Dak rat atum ta adorkar kethedun. Nangli si kechengsi lo bo ambulance kevekdun ke? Do kedolang, aphrang dolang. Oh. Aphrang ke ambulance pu ta kali mati. Oh, te pilo nangli kevekdun ke laso ke? Oh, kali aphrang atum ta do he. Pen neli nangkele pen ke neli jeep la tilpar abody he. Lasi. Laso jeep ma laso ke? Oh, jeep. Jeep pensi lasonsi kene, bemari. Atirpal kedip dip he. Tirpal kedip lahai. Laso ke ambulance pu ya kalilo. Bemari pon pusita lahai pensi ponlo he. Oh. Halaso ke alangli ta jeep si kevekdun laso Ampanai hospital along ke. Labangso primary hospital along ke jeep pulote hala tirpal kedip ya he. Lake diesel ajat lo bo? Oh, diesel. Oh, lake hala aphu pen tong pai start nangji ma? Nangne. Oh, la sabi pen. Sabi pen, sabi pen. Oh. Non ke nangli retire lo he? Retire lo. Ningkan 5, ningkan 5 dotanglo. Oh, la alangli abang ke dak sorkari gaonbura lo. Pu sahun ne nangli ke? Teron, Teron Sangho. Amen ke son ne? Mon Teron. Oh. De nanglitum ke laso hospital kekim ahut ta theklong longlo? Theklong longlo. Theklong longlo di. Ko-an aningkan dopo lake? La ningkan phokep throkkep alo dopo bo. Oh, la-an sose lo di? Soselo. Oh, oh. Ante non ke laso hem ke kirupo di? Arve ta kililoklo, ceiling ta kirulo. Pulote la building kimi grant grepinlo, ajat a-scheme ta dengdepinlo, pin thekdun long mat lason akimi. Thekdun longle. Thekdun longle la, avelang. Oh. La non la ban dolo la nat la. Oh. Ante ladak ke along ko-an a-constituency lo daksi nangchelang lang ke? Dak Chinthong pen la Amri nat. Oh. Oh. Ante la-an amonit si nangchelang adim ke ante pi apotsi ante pilo puji ante sorkar aphan ne? Sorkar aphan kipuji abang ke la building me nangpo, 30 bedded bak do, long nangpo, abang lo. Lan lo nangpo. Oh. Kachiningri dun kangtung abang ke. Alangli ta ok rengno lasi nangchingkidun apot nangliphan choro parlo. Oi ta. Labangso Ampanai block in-charge abang ke Doctor Lombiram Tera lo, block programming manager ke Krishna Das lo, block data manager ke Amarjyoti Talukdar, block community manager ke Bringonto Saikia, accountant Surabji Kakoti, medical officer 1 year apharman abang ke Doctor Rupam Basumatary lo, medical officer 1 year apharman alang ke Doctor Bikha Tokbi lo, GNM abang ke Kuala Terangpi, GNM Kabon Beypi, GNM Honmili Phangchopi, GNM Heroli Puma, ANM Mainu Basumatary, ANM Sanjita Nunisa, pharmacist abang ke Joelson Kathar, leprosy injector Puri Chauhan, computer abang ke Lengdon Phukan, block program coordinator abang ke Argentine Engti lapen RBSK, pharmacist ke Rojibur Rehman, fourth grade ke Sudarshan Kumharam, fourth grade abang ke Josh Hangjong, laboratory technicians ke Mukrang Terang, laboratory technicians ke Hussein Ahmed Laskar, Hanse pen chenglok, laboratory Johan Doron, lalo. Lapen ke ladak abang ke sanctional annual maintenance budget, BPHC budget ko-an lone, nelitum aphan thangta nangpachinidunde. Lapen labangso renovations maintenance aphan ta 3-5 years record komatsi keklemlo. Ladak civil repair, water system maintenance ta avelo, lahailo. Lapen ladak responsible abang ke PHC infrastructure, ensuring repair funds lahai properly klemlo ma, lalo. Lapen ladak abang ke a-role ta kopilo, la Rogi Kalyan Samiti, RKS, Management Committee, la building maintenance apharman sitame lahailo. Lapen lahai guidelines amokha alanglitum lahai mandate sitame infrastructure aputhak SDMO pen pilo responsible ave. Di, lalo. Lapen ke lahai a-fund ka-receive di ningkan kethom pen non NHM punon, state scheme punon, lahai infrastructure konatlo tangte. Di, lapen lahai audit report mokha konatlo. Thangta avedet asonsi dak hekponlong di. Lalo, lapen ke lahai water pipeline project lahai mokha allocated pi apotsi kavedetlo. Lalo, SDMO or any other responsible official provide the documentation showing lahai ta theklongle asonsi ilitum chinidunlo. Lapen ke dak medical officer di, SDMO medical officer, lapen la in charge pen chenglok, lahai formal complaint aputhak alanglitum aphrang pen longbom sitame pi apotsi responsible chen vangvedetlo. Lalo. Lapen ke latum meeting discuss decision lahai record pi apotlo alanglitum along avedet. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame arjupon ingtung. Lalo. Lapen ke isi interesting abang ke ambulance sitame dak lolo, emergency patient aphan Ampanai block PHC along. Sitame nelitum penang an alam arjudunlong, ladak patient jongsi pon nangji pulote 3000 pi nangji. keduk kelak atum ke nat pen lo 3000. Laso higher authority atum lahai chini abang ave ma, ambulance is a free service. Sitame free service rong asor atum aphan pipo lo pipedet. Pusi 3000 endetlo alanglitum. Lahai pen chenglok dei. Pen ke lahai alam aputhak nelitum ri tarlipji aphansi pini ladak Ampanai labangso Primary Health Center along nangkevanglo. Lahai ke dak fund misappropriations lahai pini dokok tahai, lasi lahai ahormu keklang asonsi ilitum thekponlong. Lalo, lapen ke nelitum ison sonni sitame karju kangtung abang ke lalo. Lahai NHM state scheme mokha piposi ladak sanction sedetlo. Lalo. Pen who is the responsible? Dei, lalo. Lapen ke, what is the sanctional annual maintenance budget for this BPHC? Lahai abang ke kechini akenangsot rat atum sitame, lalo. Non abang ke lake conference hall lo dei, laso conference hall penang aningkan dolo kekim. Ahem ta kiru thupo lang, nangli paklang-ikpo. Jo, lahai lo. Vang non. Labang ke jongsi medical ahin pen kopine dei, meeting pine doji pulote ladaksi alanglitum. Jo, lahai abang ke hospital pen medical pensi kelong a-chair saidelo, sitame lahai table ke ha kecheng pen a-table lang jo. Jo, lahai a-chair ko. Jo, chair ko paroi parai. Lahai dei. Jo, lahai table, hako table lang, British ahut ke-en a-table lang, non anta jo laso primary health along abang lason na. Dei. Dak ako kaprek nangpaklanglo. Option. Vang non cameraman. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen jo cameraman. Cameraman ingli do dei. Tovar puta avelo. Kepangthir puta avelo, leo lahai quarter. Komantu anam pen one dei. Jo, flashlight. Komantu anam pen one dei, lahai quarter. Kelut ta sangrang lo, kopi pitong dak ke bilo ne, lahai quarter vanglo, ke ceiling lang oyo. Ceiling paklang ha. Cameraman. Dak kopi pitong bilo ne. Phere ra meme jo. Oh, paya. Jo lang. Jo hospital lo tang lake. Hospital a-quarter mo lang kopi pisi kebi na ban hormuan ke daksi bilap lo. Godown ateng lo. Pu ceiling lang-ik tha. Oh, paya, phurui tong, rui pitong do pone, pi pitong do pone. Jo. Chowkidar a-quarter lo tang lake. Kosonsi alanglitum ningke amena kedo aphan ni kachesong nangpo te, kosonsi patient keso atum aphan kelangpo. Dei. আপোনাৰ নামটো দাদা? মই এছ কে ৰাম, সুদৰ্শন কুমাৰ। কুমাৰ। কুমাৰজী, মানে কিমান বছৰৰ পৰা আপুনি ইয়াত মই 30 বছৰ পৰা আছোঁ ইয়াতে। আপোনাৰ দায়িত্বটো কি ইয়াত? মই ফ'ৰ গ্ৰেড কৰোঁ চাকৰি। ফ'ৰ গ্ৰেড। সেই তেতিয়াই বনোৱা কোৱাৰ্টাৰটো? অ, 30 বছৰ পৰা যেনেকা আছোঁ মই তেনেকা, এবাৰো ৰিপেয়াৰিং হোৱা নাই। এবাৰো ৰিপেয়াৰিং? নাই, নাই। চিন্তা কৰক, এবাৰো ৰিনোভেশ্যন স্কিম তেওঁলোকে হাতত লোৱা নাই। চৰকাৰে বহুত ডাঙৰ ডাঙৰ মাজত আহি দুটামান মাজত কৰিলে ৰিপেয়াৰিংটো। তেতিয়া মই কৈছিলোঁ যে মোৰো হৈছে, তেতিয়া একো কৰা নাই আৰু। তেতিয়াহ'লে আপোনাৰ ৰুমটো আমাক দেখাব পাৰিব নেকি? পানী পৰি আমি নিজে ৰিপেয়াৰিং কৰি কৰি আছোঁ মই। হয়, হয়। আহকচোন। আহক, কেমেৰামেন আহক। আমাৰ ৰামজীৰ কোৱাৰ্টাৰটো চাওক। পানী পৰে, মই নিজে ৱাৰিং, এইটো চিলিং এটা বনাই লৈছিলোঁ। হয়, হয়, এইটো চাওক। এইটো। এইটো পানী পৰে। পানী এতিয়াও পৰি আছে, চাওক। এতিয়াও পানী পৰি আছে, চাওকচোন। মই নিজে, চিলিং মই নিজে বনাইছোঁ, কষ্ট। পানী পৰি হয়। চিলিঙো বোলে, চিলিং আপুনি নিজে বনাইছে? অ, নিজে বনাইছে, এইটো চিলিংটো বনাইছে। এইটোতো আৰু নাই, ইয়াতে যেনে তেনে আছে, এইটো পাকঘৰ যেনেকা আছে। এ ভগৱান। এইটো চাওক, এনেকাই আছে, এইটো পাৰা নাই মই আৰু। কৃষ্ণ, চাওকচোন, ওপৰত চাওক। অ প্ৰভু। যেনে তেনে কাৰ্টন দিছিলোঁ, তাৰপিছত আৰু নোৱাৰিলোঁ, থৈ দিলোঁ আৰু। অ প্ৰভু। চাওক, ভালকে চাওকচোন, কেমেৰামেন। আৰু এইফালে ৰুমত আহক। এই পানী পৰাৰ কাৰণে এইবিলাক থৈ দিছোঁ। এইটো তেওঁলোকে পানী যে পৰে, বৰষুণ পৰে যে, বৰষুণ পৰিলে এইটো এনেকা দিয়ে আৰু। চিন্তা কৰক, আহক। এইটো চাওক, মই নিজে বনাইছোঁ সেইটো। এই চিলিংটো মই নিজে কাৰ্টন দি এই টুকুৰা মুকুৰা দি বনাইছোঁ। এইটো চাওক। এইটো চিলিংটো আপুনি নিজে অ, নিজে বনাইছোঁ মই। নিজে বনাইছে, চাওক। আৰু ইমান সৰু ৰুম ন? 30 বছৰ এনেকাই আছোঁ। 30 বছৰ এনেকা। আৰু বেলেগ ৰুম আছে নেকি চাওক? অ, এইফালে এটা ৰুম আছে। ৰুমবিলাকো একদম কনজাষ্টেড, যেনেকে একদম হয়, ভালকে। এইটো নিজে বনাই লৈছোঁ। এইটো যেনেতে ইয়াতে পানী পৰি আছে। এইটো পানী পৰিছে ইয়াতে। হয়। ইয়াতে পৰে, আমি থৈ দিওঁ। হয়, হয়। এইখিনি ৰুমটো এইটোৱে আৰু। চিন্তা 30 বছৰ পৰা মই এবাৰো মই পোৱা নাই ৰিপেয়াৰিংটো। তেওঁলোকে 30 বছৰ আৰু তেওঁ ইয়াত ফ'ৰ্থ গ্ৰেড চাকৰি কৰিছে আৰু তেওঁৰ নিজৰ পৰিয়ালহঁতে ইয়াত আছে, কিন্তু এইটো কোৱাৰ্টাৰটো মানুহ থকাৰ পূৰা মানে হেৰিয়ে নাই ক'বলৈ গ'লে। এনেকুৱা লাগিছে মানে আমি ভাৰত চৰকাৰৰ ভিতৰত, ভাৰত দেশত মানে 1920 চনত প্ৰৱেশ কৰা নিচিনা লাগি আছে। এতিয়া 21st century হয়, মানুহ কি ক'ৰ পৰা ক'লৈকে গুচি গ'ল। আৰু তেওঁলোকেতো সদায় শ্লোগানত চিঞৰি থাকে, হা, যে एजुकेशन बदलने चले, হেল্থ डिपार्टमेंट को कैसे ऊंचाई तक ले चले, সেই তেনেকুৱা শ্লোগানবিলাক তেওঁলোকে কিমান কৈ কৈ আহি আছে। কিন্তু আজি চাওক, 30 বছৰ ধৰি তেওঁলোকে ইয়াত, 30 বছৰ ধৰি ইয়াত চাকৰি কৰি আছে, কিন্তু আজিলৈকে ৰিন'ভেশ্যনৰ স্কিম, আজিলৈকে তেওঁলোকে ৰিপেয়াৰিঙৰ নামত মেডিকেলত আজিলৈকে তেওঁলোকে ইয়াত চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা হাত দিয়া নাই। হয়তো চৰকাৰে দিছে, কিন্তু কিছুমান মানুহে কণ্ট্ৰেকচুৱেল নামত, কণ্ট্ৰেক্টৰ নামত তেওঁলোকে গাফিলতি কৰাৰ কাৰণে আজি এই পৰিস্থিতি। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং লাইভ ফালৰ পৰা আমাৰ যিটো কাউন্সিল চৰকাৰ, যিটো বিজেপি চৰকাৰ, তেওঁলোকে ইয়াত আহি তেওঁলোকৰ হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ইএম ডাঙৰীয়া আছে, ছেক্ৰেটাৰী লেভেলৰ আছে, ডিচি মেম আছে, আৰু আমাৰ অসম চৰকাৰটো আমাৰ অশোক সিংঘাল, তেওঁতো হেৰি স্বাস্থ্য বিভাগ মিনিষ্টাৰ হয়, স্বাস্থ্য মিনিষ্টাৰ হয়। তেওঁলোকে নিজৰ চকু দিয়ক, তেওঁলোকে আহক। ইয়াত মানুহ থকা অৱস্থা নাই। ইয়াত গৰু ছাগলী যেনেকৈ তেওঁলোকে আছে, এনেকুৱা ধৰণে তেওঁলোকে ইয়াত বসবাস কৰি আছে। একদম চিলিঙৰ পৰা পানী পৰে। তেওঁলোকে ইয়াত চাকৰি কৰিব অহা মানে নিজৰ প্ৰাণ মানে জখিমত দিয়া নিচিনা আমি ইয়াত দেখিব পাইছোঁ। গতিকে এইবিলাক সৰু সৰু ভিডিঅ' আমি পূৰা গ্ৰাউণ্ড ৰিপৰ্ট আমি দেখাবৰ কাৰণে আমি অন the স্পটত আহিছোঁ আৰু তেখেতৰ লগত কথা পাতি আমাৰ খুবেই বেয়া লাগি গৈছে। কাৰণ এই বিজেপি চৰকাৰ কৈছে ইমান পৰিৱৰ্তন, পৰিৱৰ্তন, কিন্তু আমি যিটো দেখিছোঁ, বিশেষকৈ স্বাস্থ্য বিভাগত যিটো পলম হৈ আছে, যিটো স্বাস্থ্য বিভাগত যিটো দুৰ্নীতি আমি দেখিব পাইছোঁ, বিশেষকৈ আম্পানাই যিটো প্ৰাইমেৰী হেল্থ ব্লকত আমি যিটো দেখিছোঁ, এইটো অতিকে দুৰ্ভাগ্যজনক বুলি আমি ক'বলৈ বাধ্য পৰিছোঁ, হয়নে? কিয়নো তেওঁলোকে নিজেই ইয়াত আছে, তেওঁলোকে নিজেই গম পাই আছে ন। এইবিলাক চাওক, নিজে লোকে টিঙৰ টুকুৰা দি তেনেকে মাৰি লৈছে, হা, কাৰণ গ্লাছবিলাক গোটেই ভাঙি গৈছেতো। লালো। অ', ইয়াতে থাকে ন? কেনেকে কণ্ডিশ্যনবিলাক? অ', হয়, হয়। বাথৰুম চাথৰুম মানে ভিতৰতো চব এনে বেয়া, বাথৰুমো ইউজ কৰিব নোৱাৰে, বাহিৰত বনাই বনাইহে ইউজ কৰি আছে। অ', এইফালে আহকচোন কেমেৰামেন। এইটো চাওক, তেওঁলোকৰ বাথৰুম কণ্ডিশ্যন নাই কাৰণে lasonsi hongsi hedi bathroom facilities ta keselamlo la, la alanglitum lang chinglu adim, barso barpi aroom sitame di sonsi cheselam nangkoklo. Vai na, cholo. অলপ adim ta congested pik lang tha, এইবিলাক চাওকচোন। এইবিলাক নিজে ৰিপেয়াৰিং কৰিছে। তেওঁলোকৰ অৱস্থা নাই, গ্লাছবিলাক ভাঙা ন। পোৱাই না, কেমেৰামেন। অ'। খিৰিকীবিলাকো এনেকাই ভাঙা চিঙা এইটো। অ', jo, pu lang, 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 jo. অ' কৃষ্ণ। চিলিং নাই, গোটেই ভাঙা চিঙা। খিৰিকীবিলাকো অৱস্থা নাই। অ', ভাতটো খাই যাব লাগিব ইয়াতে। অ', lapu ke di. এইবিলাক চব হেৰি এইবিলাক বনাইছে। অ', এইবিলাক নিজে বনোৱা ন? হয়। নাপাতো ন? অ'। এইবিলাক এইটো। এইবিলাক চাওক, গোটেই ভাঙা। এইবিলাক চাওক, চিলিং টিলিং একো নাই, কণ্ডিশ্যনেই নাই, মুঠতে চব ভাঙা। এফালে বেডৰুম ন? অ, এইটো বেডৰুম। অ, হ'ব দিয়ক। অ। এনেকুৱা কণ্ডিশ্যন। Kosonsi kedo kethak theklong ni? Upai avedet lo ke yo. La arve nangli pikpik ma? Arve abang lele ta la floor bosta abang avepin yo. Mane ekdom hala longle si kebang. Oh, longle si kebang kebang lo jo. Jo lasonsi longle si bangdun lo di. Mane si la floor condition. Chetha thu-et amatsi longle si bangbom dobom. Nangli men koson ne? Ne Hunmili pusa. Oh, nangli ke pi posting ma ne? GNM. GNM ma. Kalang. Mentu ningkan mesi nangli dak posting? Neli ningkan thom bang dopo dak. Ningkan thom. Kalang. Koson lo le ningkan kethom do sector renovation asai thangta dengde ma sorkar pen? Neli ladak vangdet pen kavelang. Avepin lang de. Oh, choro parlo ani atum aphan sitame, choro parlo alanglitum la-an keduk kethak kesung sitame alanglitum si kechelang abang duty abang kaita cheklem. Choro parlo ni. Jo lahai ta mena si chelamlo, cement kebang kebang. Cement kebang kebang. Jo lahai inghap condition ave mati. Obostha masi ave. Ai inghap di, a gaps do laplo anpar de laso inghap ta keklo po jo. La-an kebanlo jo. Jo. Lahai ta avepinlo cement jo. Jo. Chehek laplo jo. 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 Theklong bo, cameraman. Jo. Chehek laplo jo. Mai na. Jo lahai ta glass avedet ajoine si lason. Ting si kebangdunlo lahai chet abet. Angsong ta lang. Puai na. Jo lahai lang. Jo lahai ta. Oh. তোমাৰ কোৱাৰ্টাৰ সোমাই আহিলো, sir. Oh, jo lahai ta. Lahai condition avepinlo jo. Jo. Oh. মাহী। মানুহ আছে নেকি? অ, মাহী। हाँ। जी, आपका नाम? मेरा रंजीत सिंह नाम। अच्छा, कितने सालों से आप लोग रह रहे हैं यहाँ पे? 6। 6 ईयर। हाँ जी। मतलब जब बारिश का मौसम, अभी तो बारिश का मौसम है, तो मैंने सुना कि आप लोग का जो सीलिंग खराब की वजह से, टीन खराब होने की वजह से बारिश पूरा अंदर में घुसता है बोलते हैं। हाँ जी, आता है तो। शीशा वगैरह सब टूटा हुआ है यहाँ पे। टूटा हुआ है। हाँ जी। हाँ, बेबी का नाम? इसका नाम रसीम है। ओके, वाह, वाह। आइए। हाँ। Oh, la ta aphrang ke ladak ke partition ladak dorja lo, ta dorja abang avedetlo jo. Di, langtha. Lang toilet, la washroom condition langtha. Washroom condition lo. Jo lahai ta lang. Avepinpin lo. Like more than 30 years, 40 years ke lason lo di. Like, हाँ। यहाँ पे कौन रहता है? फूकन रहता है। फूकन जी रहता है ना? Jo ladak condition ta lang jo. Same lo. Jo lang. Jo. इंसान रहने का लायक ही नहीं रहा यहाँ पे, देखो। कीड़े मकोड़े, देखो। ये खिड़की का ये अवस्था। अभी देखिए, lahai ta jo, glass avedet ajoine, langtha, angsong langtha cameraman. A condition masi avelo. Mai na cameraman. Jo, pu pen ta. Hello, jo pu pen ta hormu chonghu mele. Jo lang glass kave ajoine lo lahai. Jo, jo. A condition masi ave lake, ekdom mane monit kedo ahem masi kali. Langtha. Keter ke-er. Lang. Sangman aram sai tel. Arlo non abangke ladak kedo abangphu abangke hem damji ta ho. Sitame kedo condition masi avelo. Acha. Jo, lang. Oh ya, ladak abang pharmacist atum si kedo lo, ladak same condition lo jo. Lahai avepin lo jo lahai ta. Jo lang. Jo lahai jo. Glass ta kachinghang sai do, latum ke bathroom facilities ave pusi lasonsi angtan si kecheselam nanglo. Jo lang. Jo lahai, lahai lang. Jo. Jo, jo lahai, lahai langtha. A condition masi avelo ti. Chethan parlam le. Oi, itu, ये क्या है? ओ पाया। Medical a-latrine langtha, chingjinso si mati. Jongsi alanglitum health officer atum adim ta lason pulote kosonsi keso serious atum abangke lang unpo mati, lang ahem condition langtha. Ayo. Keter ker lahai latrine bathroom condition masi avelo ti. Nangpaklang-ikpo abang no. Nahok a-quarter de langtha, same condition lo nangli langtha. Jo lahai ke la glass kavedet ajoine si latum ke tin si pabang lo nang. Chingjinso chetherak meme di. Health department la-an condition lang-oi. Apu ke alanglitum latrine bathroom lo bon. Puai na cameraman. Jo la tuli tha. Condition masi avelo. Ainghap ta avelo, khirki ta avelo, jo lahai la. Amena poisa pensi. Lahai ke chenam saidelo, amena poisa pen lo. Jo. Jo nanglangtha. Cameraman langtha. Jo. Jo, nopak ban pensi jo. Kangkir lo tha, nopak ban pensi ingjinso me jo lapu ke. Ating si jo. Condition masi avelo ti. Mai na, cameraman. Jo. Ladak ke sister thake no yate? Jo, lahai da, glass da. Lahai da, to sob amena poisa pensi, lahai ting te, ting si ke color ta amena si kechibit lo tha. Lahai langtha. Jo lahai tha. Latrine bathroom ka facilities kave ajoine si lasonsi chek pensi parpong ya lo. Chek pensi parpong lo. Nahok le scheme masi kedengde ajoine si la-an pen alanglitum staff atum kedo adim. Chingjinso meme chetherak meme di. Laro. Non neli nangpaklangji abangke medak medical adi, dak Umpanai medical store room lo thong hoi. Anke ladak ke garage lo, dak ke ilitum Department of WPT and BC labangso ambulance kebi adim lo, ladak abangke lang. Lake ha, ko-an aningkan pen one a-ceiling mukhan lang. Lake store room lo, ta dak ke sabi avelang. Dak ke store room lo thong. Medicine store room ke hedi most phere memenai, unhygienic, mane ko alam thisik detlo. Store room pulote nangli dak AC do nangji, di. Lapen refrigerator kakethe kethe do nangji. Concrete wall nangji, a room floor nangji. Di, kaike mata sapsikun keter ke aravedet nangji, lasonsi alanglitum medicines kebi nangji pulo. Ta medicine kebi adim lo lahai ke. Lahai ke jo. Lasonsi hong di bilut bilut saidelo lahai ke jo. In case kopine emergency aphan kenangji, lahai ahormu saidelo jo. Ta lapusonsi alanglitum bilut bilut lo. Than parlam lo. Te bang, bang no. Lake alanglitum ambulance lo. Ambulance ta kerop lo. Jo la. Langtha. Keter ladak masi me kethor lo, kopi pitong kethor are ne. Chinedetlo. Jo. Lahai mukha lang. Jo lahai. Oh, oh. Do nangji, sakori klem nangji, klemlo, dorerlo. Sorkar pen kopipi asoni si kenangji ma, kopipi si lahai upgrade nangji ma, lahai mathadun vangve. Lake aphrang a garage lo. Aphrang a generator lo bon lake. Oh, non nelitum kedo ke lata nurse quarter lo bang na. Kangram na chethan lo. Di, lang ta nanglumdet titi bon la lang saidelo jo. Ke a wall mukha condition lang oi le jo, lahai ke a glass avelo, angsong ta langtha cameraman. Flashlight on na. Oh, baido. Oh, ল'ৰা ছোৱালী। একটা কোৱাৰ্টাৰতে দিগদাৰ হয় আৰু। একটা কোৱাৰ্টাৰতে যেনে। মানে ৰুম মানে একটা আছে, মানে দুইটা ৰুম আছে মানে। অ', কিন্তু এইবিলাক চাওকচোন। এইবিলাক চাওক, এইবিলাক চাওক, এইটো চাওক, চাওক, চাওক। চব ভাঙি গৈছে, চাওকচোন। তাৰমানে আজি 30-40 বছৰ ধৰি তেওঁলোকে কোৱাৰ্টাৰত ৰিন'ভেশ্যন স্কিম কোনো ধৰা নাই, ৰিপেয়াৰিং কাম কোনো ধৰা নাই। হস্পিটেলখন চলি আছে, চলি আছে আৰু। মেনেজমেণ্ট কমিটিৰ ফালৰ পৰা কিমান টকা আহে, কাউন্সিলৰ পৰা কিমান টকা আহে, স্বাস্থ্য বিভাগৰ পৰা কিমান টকা আহে, কেনেকে ধৰণে গাফিলতি কৰি আছে, ইয়াত পূৰা স্পষ্টভাৱে এইটো দেখা দিয়ে আছে। চাওক, আৰু এইবিলাক চাওক, কণ্ডিশ্যন একদম বেয়া অৱস্থা নাই। এইবিলাক চাওক, এইবিলাক চাওক, jo lang, lahai ta dorja avelo, khirki avelo. Di, jo la, বাইদেউ, এইটো আপোনাৰ কেনেকে চিলিংটো বনাইছে? যাওক, বাইদেউ, চিলিংটো বনাইছে চাওক। হয়। চিলিংটো কেনেকে বনাই? নিজে বনাইছে? নিজে বনাইছে মই। আহকচোন, বাইদেউ চিলিং বনোৱাটো দেখাম। ব'লক, বাইদেউ, আপুনি যাওক ঘৰত। চাওক। প্লাষ্টিক কিনি আনিছো, কিনি আনি পিনে সূতাৰে এইটো মানে বান্ধি পিনে ওপৰত মানে বান্ধি দিছে, চাৰিপিনে গজা লগাই পিনে। এনেকা লাগিছে যেন বাঞ্জাৰান নেকি? বাঞ্জাৰান। বাঞ্জাৰান। বাঞ্জাৰানবিলাকে যে এটা ষ্টেটৰ পৰা এটা ষ্টেটলৈকে যায়, তেওঁলোকে দৱাই দাৰু বেচে, কিবা কিবি পুতলা চুতলা বেচে, এনেকা ধৰণৰে বাইদেউ চাওকচোন, এনেকে কণ্ডিশ্যন চাওক। তেওঁ ইয়াত চাকৰি কৰিব আহিছে না ইয়াত বাঞ্জাৰান দেখাব আহিছে? চাওকচোন কেনেকা অৱস্থা চাওক। ওপৰত বৰষুণ পৰে কাৰণে চিলিংটো চাওকচোন কেনেকে প্লাষ্টিক, আপুনি নিজে কিনি আনিছে? নিজে কিনি আনিছো। চাওক এই কণ্ডিশ্যন। আৰু এইফালে চাওকচোন কেমেৰামেন, চাওক এই অৱস্থা চাওক, গোটেই মানে তলৰ ফ্ল'ৰবিলাক একদম থকা ব্যৱস্থা নাই। এইফালৰ পৰা সাপ আহিব পাৰে ন? সাপো আহি যায় কেতিয়াবা। সোমাই পোক, এইটো, কি বোলে, নিগনি, নিগনি, এইবিলাক চব সোমাই যায়। সোমাই যায় ন? পোক পৰুৱাবিলাক চব সোমাই যায়। ইয়ে ৰাম। বাইদেউৰ এনেকা কণ্ডিশ্যন, বেয়া লাগে, থাকিব লাগে বুলি থাকি আছে। এইফালে একদম অৱস্থা নাই। চাওকচোন, এইবিলাকতো একদম অৱস্থা নাই চাওক। তেওঁলোকৰ এইটো গা পা ধুবলৈ ৱাছৰুম অৱস্থা নাই। চাওকচোন কেমেৰামেন। চাওক, এইটো কি পঢ়া শুনা, ইমান সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালী, তেওঁলোকে ইয়াত তিনিজন আছে এটা কোৱাৰ্টাৰ ৰুমতে, তেওঁলোকে ইয়াত আছে। এনেকা কণ্ডিশ্যন মানে, এনেকা কনজাষ্টেড। ইয়াতে তেওঁলোকে পঢ়া শুনাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি খেলা ধূলা চব ইয়াতে। আৰু তেওঁলোকৰ পাকঘৰ অৱস্থা নাই, লেট্ৰিন বাথৰুমটো একদম কণ্ডিশ্যন বেয়া। আৰু ৰাতি যেতিয়া বতাহ মাৰিব, খিৰিকী কেনেকে তেওঁলোকে কষ্টৰে বন্ধ কৰে। গতিকে চৰকাৰৰ কোনোফালে, চৰকাৰ ফালৰ পৰা ইয়াত মানে পূৰা গাফিলতি ইয়াত চলি আছে বুলি আমি পূৰা, মানে ইয়াত management in charge ফালৰ পৰাও একো কাম কৰা নাই বুলি আমি স্পষ্ট ইয়াত দেখা গৈছে। কাৰণ আমি on ground report দেখাবৰ কাৰণে আজি কাৰ্বি আংলং লাইভ হৈ আমি ইয়াত আহিছোঁ আৰু যিটো দেখিছোঁ সঁচাকে বিৰাট মানে কষ্ট, মানে যিটো ইয়াত তেওঁলোকে যিটো তেওঁলোকে থাকি আহিছে আজি 30 বছৰ, 40 বছৰ ধৰি তেওঁলোকে যিকেইজন কৰ্মকৰ্তাসকলে তেওঁলোকে যেনেকে কষ্ট কৰি ইয়াত থাকিছে, তেওঁলোকৰ কেতিয়াবা লাইটৰ অসুবিধা হয়, লেট্ৰিন বাথৰুম ৰাতি যাবলৈ হ'লে তেওঁলোকৰ কেনেকুৱা, লেট্ৰিন বাথৰুম নাথাকাৰ কাৰণে কিমান অসুবিধা হয় আৰু খিৰিকী দৰ্জা নাথাকাৰ কাৰণে যেতিয়া ধুমুহা বৰষুণ পৰে কিমান কষ্টৰে তেওঁলোকে থাকিবলগীয়া হৈছে, ওপৰৰ পৰা চিলিঙৰ পৰা পানী পৰে, এনেকে কণ্ডিশ্যন মানে। আজি এইটো মানে চাকৰি কৰা নহয়, কিবা পাপ কাম কৰা নিচিনাই হৈছে তেওঁলোকে, এনেকুৱা কণ্ডিশ্যন। গতিকে আহক।